Cuando el ser humano muere espiritualmente no se da cuenta. El ser humano comienza a vivir en la carne y no se da cuenta. Dios nos dice que cuando el hombre mira al mundo, Dios dice que el hombre muere espiritualmente y maldición va a su vida. Aarón no se dio cuenta que el gozo que sentía cuando preparó este becerro, Aarón no sabía, no entendía que el gozo que tenía el pueblo era un gozo carnal. Aarón no entendía que ya Dios no estaba aquí. Dios se había ido. Esto solo lo hace la maldición que va el hombre cuando el hombre mira al mundo. Y nos dice la palabra del Señor que temprano a la mañana siguiente el pueblo se levantó para sacrificar ofrendas quemadas y ofrendas de paz. El pueblo se levantó temprano de mañana para llevar las ofrendas que tenían en su corazón a este becerro, a este ídolo. Podemos entender, según la palabra del Señor, que estas ofrendas que el pueblo fue a llevar delante de este becerro no eran ofrendas que salían de un corazón contrito y humillado. El pueblo de Israel ya había comenzado a idolatrar. Esto es lo que sucede con el hombre cuando aleja su corazón de Dios. Esto es lo que le sucede al pueblo. Esto es lo que le sucede al sacerdote cuando aleja su corazón de Dios. Aarón le preparó un becerro de oro, se lo presentó al pueblo, creó un altar y luego que Aarón crea este altar, el pueblo fue de mañana a llevar sus ofrendas. El pueblo se levantó de mañana a sacrificar ofrendas quemadas para el Señor y ofrendas de paz. Las ofrendas que el pueblo fue a llevar a este altar eran ofrendas para Satanás. Aquí no estaba Dios. El pueblo de Israel no fue a adorar a Dios de mañana. El pueblo de Israel se presentó a adorar a un ídolo. Aarón sabía que Dios no tenía rostro. Aarón sabía que Dios no estaba en un becerro. Aarón sabía que Dios no estaba en ese altar. Aarón se llevó de la carne. Aarón miró al pueblo. Aarón escuchó al pueblo. Dios le advierte al hombre que tenga cuidado. Dios le dice, yo soy el pan que sostiene a mi pueblo. Yo soy el pan que sostiene al sumo sacerdote, al sacerdote, al levita y a cada uno de mis ministerios. Dios es el único que puede sostener sus ministerios. Así como Aarón creó y formó este becerro de oro, de esta manera, todo sumo sacerdote que se aleja de Dios puede formar y crear un ídolo y presentárselo al pueblo. Cuando Dios nos habla de ídolos, Dios nos habla de todo aquello. Cuando Dios nos habla de ídolos, Dios nos habla de todo aquello que aleja el corazón del hombre de Dios. No tan solo tiene que ser un becerro como este que preparó Aarón. Pueden ser fiestas paganas de las cuales le ofrece el mundo al hombre. Pueden ser objetos o cosas
en las cuales el hombre pone su corazón. Pueden ser días festivos, los cuales no tienen nada que ver con Dios. El hombre puede adorar cualquier cosa. Aarón puso su mirada en el pueblo y luego Satanás lo engañó. ¿De qué manera? Al Aarón poner su vista en el pueblo, Satanás le mostró a su vista la emoción que tuvo el pueblo cuando vio el becerro de oro. El pueblo se puso contento. El pueblo dijo en su corazón: tenemos un Dios al cual podemos adorar. Aarón sabía que ese no fue el Dios, o que ese no era el Dios, quise decir, que lo sacó de la tierra de Egipto. Después todos celebraron con abundante comida y bebida. Después todos celebraron con abundante comida y bebida y se entregaron a diversiones paganas. Aquí podemos ver. Para estos tiempos de apostasía, este espíritu se mueve en la casa de Dios a nivel de naciones. La palabra de Dios nos dice que luego que se le forma este ídolo al pueblo de Dios, la palabra de Dios nos dice que todos celebraron con abundante comida y bebida y se entregaron a diversiones paganas. Se entregaron a prácticas que Dios no acepta. Que se le entreguen o que se le muestren a su pueblo. El alimento de Dios es la palabra. El alimento de Dios es la palabra. Dios dice: mi casa, casa de oración será llamada, y ustedes la han vuelto cueva de ladrones. Aarón no tan solo preparó un becerro, sino que preparó un altar. Aarón invitó al pueblo a adorar a Dios. Aarón le preparó comida. Y dice la palabra que comenzaron a regocijarse con diversiones paganas. Dios nos está hablando de las prácticas que hace el mundo. Aarón invitó al pueblo a disfrutar con todas estas prácticas paganas por las cuales el mundo se regocija. El Señor le dijo a Moisés: baja ya de la montaña, baja ya de la montaña. Tu pueblo, el que sacaste de la tierra de Egipto, se ha corrompido. Qué pronto se apartaron de la forma en que les ordené que vivieran. Que pronto se apartaron de la forma la cual yo les dije, la cual les ordené que vivieran. Dios le entregó al pueblo de Israel una ordenanza. Dios le explicó al pueblo de Israel, Dios le explicó de la manera que tenían que vivir. Por esto Dios le dice a Moisés que pronto se apartaron de la forma que les ordené que vivieran. Fundieron oro y se hicieron un becerro